Ыксаллаах быһыы-майгы үлэһиттэрэ баһаарынайдар уонна спордунан утумнаахтык дьарыктанар дьон өйдөөх таҥас диэн ааттаах анал көстүүмнээх сылдьыахтара, бу олоххо быһаччы туһалаах наукаҕа сонун киллэриини Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет аспирана Захар Евсеев тобулар. Наука сылынан эдэр киһи чинчийэр үлэтин өссө кэҥэтэр элбэх былааннаах научнай лабораторияҕа Екатерина Аммосова сырытта. Аспирант Захар Евсеев өйүн сынньар, билиитин түмэр саҕалааһынын киһи кулгааҕын таһынан аһарбат, өйдөөх таҥас диэн ааттаах. Ол иһин, оннук анал көстүүм спордунан утумнаахтык дьарыктанар дьоҥҥо эбэтэр ыксаллаах түгэҥҥэ быыһыыр, араҥаччылыыр сулууспаларга ананар. Эрчиллэр киһи ону кэттэҕинэ ситэ хамсамматах былчыҥын иҥиирин эрийэр-мускуйар, онтон баһаарынай уоту умуллара сылдьан хаанын баттааһынын сүрэҕин тэбиитин, этин-сиинин температуратын кытары билиэн сөп. Тоҕо диэтэр, таҥас датчиктаах гынан баран, ону көннөрү иирбэккэ, кырааска курдук биһэн кэбиһэллэр. Сразу таҥас иһигэр бээтигэр сылдьар диэбит курдук. Красканан сылдьар. Онно ол краскатыгар туох бар датчиктар бар табаллар. Ол туох влажность киэнэ даҕаны, температурата киэнэ даҕаны. Оннук өйдөөх таҥаһы аспиранол графен наноматериалтан оҥоруохтаах. Уопсайынан графен ураты бөҕө буолар. Биир атом саҕа кээмэйдээх ыстаал тимирдээҕэр 300 төгүл кытаанах, өссө уоту түргэнник аһарар. Маныаха эдэр чинчийээччи көннөрү оксид графеҥҥа азот атомын эбэн химическэй састаабын уларытан биэрэр. Бу аата буоллаҕына ууга кып-кыра маннык чешуйки оксидографена диэн уста сылдьаллар. Туттуллара простой. Маннык простой маннык тугу ткань ылан баран буккуйан кэһэҕин. Ача бу курдук былаанан графенын ткань диэн буолар. Онно былааны мантан уже химиятын кыратык уларыттаххына температураны үчүгдүк билэр буолар, атын уларыттаххына ханныгы гааһы үчүгдүк билэр буолар диэби курдук. Онно мантан уоту ыытар сразу. Аны холобур буланым маннык араас сапка буллааны сразу биһэн бараҥҥын били туох этэргэ дылы туох тигэҥҥин буллааны ылан датчиктар оҥорон кэһэххэ диэбит курдук. Графен материалы оҥоруунан билин Россияҕа уонча тэрилтэ дьарыктанар. Онтон саха эдэр чинчийээччилэрэ хайыы-үйэ тарбахха баттанар ситиһиилэрдээхтэр. Итинтэн биир кэлиҥҥилэрэ күн уотунан иитиллэр панелларга саҥа матырыйааллар буолаллар. Аны кэскиллээх хардыы квантовай туочукалары үөрэтиигэ туһуламмыт. Сүрүнэ диэн айылҕаны айгыраппат уонна ночоотурбат гына тобуллуохтаах. Холобур, саахартан оҥороллор, лимоннай кислотаттан оҥороллор, простой туох кухонный прибордарынан диэки оҥоһуллар. Светодиодтарга туттуохха сөп, онно ол телевизордарга туттуохха сөп, эбэтэр туох ити рак эмтииргэ буоллаҕына таргетная доставка лекарств диэн бар оннудан туттуллар эбэтэр арыыга холобур буккуйуохха массыына арыыта диэххэ онно туох онтон били тыга сылдьар диэбит курдук фонаригынан тыктардаххына ультрафиолетынан оччоҕуна били ханна утечкалаабыта көстөр диэбит курдук. Олоххо итинник туһалаах материаллары эт мэйиилэринэн анааран, эдэр дьон наука үрдүк чыпчаалын дабайаллар. Захар бырайыагын өссө хасыһан, патент ыллаҕына, өйдөөх көстүүмү кэтэн, таҥнан көрөр күн-чаас чугаһаатар чугаһыаҕа. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев.